Na Bula FM e Rakiraki e taleitaki. Qo ga e Labasa, Bula FM, naba dua ena sere. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere e Suva. Au vakaitikotiko e Rakiraki, au draiva tiko ni sitima. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula. Bula vinaka Fiji, Bula FM, naba dua e Sigatoka. Bula vinaka e Nadroga, Bula FM, naba dua tiko ga. Bula! Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Era sa vaqara tiko na ovisa e dua na tagane yabaki 34, ka vakabauti ni a labati nona nei mai Nakavunadi ena yakavi yanonoa. E se dro tiko ga na tagane oqo ni oti na kena kunei na yago i Hamida, yabaki 53, ena loma ni nona vale. E vakaraitaka ko Rayaz Khan ni qai kunei tinana ni sa davo dradra tu ena loma ni vale. E sa tomana tiko na tabacakacaka ni ovisa na kena veivaqaqai. E sa mai kilai o ira na lewe ni dua na isoqosoqo vakapolitiki vou ka qai tauyavu ga oqo. E sa vakaraitaka ena imatai ni gauna na People's Democratic Party o ira na lewe ni soqosoqo ni tamata cakacaka era lewena tiko na PDP. E vakaraitaka na PDP ni o Felix Anthony kei Daniel Urai era dau ni vakasala ni soqosoqo oqo. E sa gadreva na soqosoqo ni taukei ni motoka saumi na Fiji Rental Car Association na nodra veitokoni na veikabani ni motoka saumi. Oqo me rawa ni ra walia kina e vuqa na leqa ka tara tiko na bisinisi. Dua vei ira na leqa oya na cicivaki bisinisi vakailoa era cakava tiko e levu na itaukei ni motoka. E vakayacori tale ga nikua na kena veidigidigi ni soqosoqo. Ki na qito, e kauwaitaki tiko vakalevu na mavoa ka tarai Pio Tuwai, ka rawa me na sega ni vakaitavi ena sotasota ni Wellington Sevens. Ena qai vakatulewa tiko Ben Ryan ni mataka ena vuku ni veika me baleti Pio Tuwai. E kaya tale ga o Ben Ryan me kakua ni beitaki na daunivakatagisici o Rasta Rush Avege ena druka nei Viti mai Las Vegas. E sa mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni tei moce mada. Gold FM is number one here in Sigatoka. Gold FM is our favorite radio station here in Lautoka. Gold FM is number one in Nadi. I love listening to Gold FM in Ba. We love listening to Gold FM, only the classic hits here in Suva. Hear about Vatukoula, you immediately think of gold. I'm Josephine Sabi and I love hearing Gold FM. Gold FM, only the classic hits.